Assalamu alaikum. وعليكم السلام. How are you? Good. Okay. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط اهدنا الذين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay. Recite سورة الإخلاص. إن إخلاص. قل هو الله قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. إن الإنسان إنا لفي خسر. أعطينا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن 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 شانئك هو الأبتر. أبتر. أبتر. إن Okay. Recite سورة العصر. العصر والعصر. والعصر لفي إن خسر. إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا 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 وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان إنسان إنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. Okay, now tell me dua for sleeping, اللهم باسمك أموت وأحيا. dua for waking up. I forgot that one. الحمد لله الذي الحمد لله الذي للذي للذي الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا
أحيانا بعدما بعدما أماتنا أماتنا وإليه النشور. وإليه النشور. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا أحيانا بعدما بعدما أماتنا أماتنا وإليه النشور. وإليه النشور. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا أحيانا بعدما بعدما أماتنا أماتنا وإليه النشور. وإليه النشور. Tell me dua for eating. بسم الله وعلى بركة الله. During the meal. بسم, بسم الله الولو وآخرة. Dua for after eating. After eating. الحمد لله الذي أحيانا بعد. الحمد لله الذي الحمد لله الذي أطعمنا أطعمنا وسقانا وسقانا وجعلنا وجعلنا من المسلمين. من المسلمين. الحمد الحمد لله الذي لله no my friend لله الذي لله الذي أطعمنا أطعمنا وسقانا وسقانا وجعلنا وجعلنا من من المسلمين. المسلمين. من المسلمين. Tell me first كلمة. ال ال um first كلمة يا إلا الله. لا إله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tell me meaning. There is no God except Allah. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. Peace, no peace be. Peace be upon him, Allah's messenger. Second كلمة. أشهد أن أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. If you don't know, I don't know. Your grandma, she's the line. Yeah, read it. I forgot. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له. وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له. وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. You should
memorize the second kalima and Suratul Asr and dua for waking up at home on a weekend, okay? Okay. Will you memorize? At home, the Hmm? weekend, and on the surahs that I'm missing. Yeah. You will behave many time on a weekend. Okay. Yeah. Hamza فتحة با فتحة با أبا دال دبل فتحة دن أبدا وقفا أبدا همزة فتحة ها فتحة أها دال دبل ضمة أبد أحد وقفا أحد همزة فتحة قاف فتحة قاف عقا ذا فتحة ذا أخذ وقفا أخاف همزة فتحة ذا فتح ذا كسر ذي نون فتحة نا أذن وقفا أذن همزة فتحة ميم فتحة ما أما را فتحة را مرا وقفا أمر همزة فتحة همزة فتحة نون ألف فتحة أنا وقفا أنا با فتحة با قاف فتحة قاف No. أخو خا قاف كسرقي خا كسرخي. كسرقي بخي Hmm? لام فتحة لا بقي وقفا بخي Hmm? بخي Bakhil. بخل Repeat it again. با فتحة با قاف كسرقي بخي لام فتحة لا بخل وقفا بخي Bakhil. بخل با فتحة با را فتحة را فتحة را أمر Hmm? أمر Where are you? Look at the first letter. با فتحة با Hmm? را فتحة را Join them. أبا Are you looking there, Amza? no Then why are you making a sound like a Hamza? با Hmm? فتحة با Hmm? را فتحة را Hmm? Join them. أبا You say, my friend, you say ba fatha ba. Then you say ra fatha ra. Bara. Then you will read the third letter ra. Ra fatha ra. Bara ra. Then the fourth letter is ta double kasratin. Bararatin. Waqfan. Barara. It's so easy, my friend. Read it. Repeat. با فتحة با را فتحة را برا را فتحة را برا ها دبل كسرة بررة وقفا بررا Very good. Well done. Repeat it again. با فتحة با را فتحة را أبا Abba, then why are you reading wrong? I said you now, my friend.
Then you have forgot. I think your mind is not on the lesson. Ba fatha ba. Ba fatha ba. Ra fatha ra. Bara. Bara. Ra fatha ra. Barara. Ta double kasratin. Bararatin. Waqfan barara. Repeat it again. Ba fatha ba. Ra fatha ra. Bara. Ra fatha ra. Barara. Ta double kasratin. Bararatin. Waqfan barara. Jim. Jim fatha ja. Ain fatha a. Ja a. Lam fatha la. Ja'ala. Waqfan ja'al. Jim fatha ja. Mim fatha ma. Ama. Huh? Jama. Jama. Ain fatha. Jama'a. Waqfan jama. Repeat it again. Jim fatha ja. Mim fatha a. Mim fatha ma. Jama. Ain fatha a. Jama'a. Waqfan jama. I forgot this one. Ha fatha ha. A fatha ha. Sin fatha sa. Sin fatha sa. Hasa. Hasa. Dal fatha da. Dal fatha da. Hasada. Asada. Waqfan. Waqfan hasad. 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 Ha fatha ha. Ha fatha ha. Sin fatha sa. Sin fatha sa. Hasa. Asa. Dal fatha da. Dal fatha da. Hasada. Hasada. Waqfan. Waqfan Hasad. hasad. Ha fatha ha. Ha fatha ha. Sin fatha sa. Sin fatha sa. Hasa. Hasa. Dal fatha da. Dal fatha da. Hasada. Hasada. Waqfan. Waqfan Hasad. hasad. Ha fatha ha. A fatha ha. Sin fatha sa. Sin fatha sa. Hasa. Hasa. Dal fatha da. Dal fatha da. Hasada. Hasada. Waqfan. Waqfan Hasad. hasad. Now you should repeat. Ha fatha ha. Sin fatha sa. Hasa. Dal double fatha dan. Look at the dal. Hasadan. Dal. Dal fatha da. Hasada. Waqfan hasa. Waqfan. Hasad. Waqfan Hasad. hasad. Repeat it again. Ha fatha ha. Sin fatha sa. Hasa.
دال فتحة دا حسد وقفا حسد ها فتحة ح ها فتحة شين فتحة شا سين فتحة شا حشا حشا را فتحة را را فتحة را حشرة حشرة وقفا وقفا حشر حشر ح فتحة ح ها فتحة شين فتحة شا سين فتحة شا حشا حشا را فتحة را را فتحة را حشر حشرة حشر حشرة وقفا وقفا حشر حشر ح فتحة ح ها فتحة شين فتحة شا سين فتحة شا حشا حشا را فتحة را را فتحة را حشرة حشرة وقفا وقفا حشر حشر ح فتحة ح ها فتحة سين فتحة سا سين فتحة سا حسا حسا دال فتحة دا دال فتحة دا حسد حسد وقفا وقفا حسد حسد ح فتحة ح ها فتحة شين فتحة شا سين فتحة شا حشا حشا را فتحة را را فتحة را حشرة حشرة وقفا وقفا حشر. حشر Okay, now tell me how many harakat there are? 1 2 3 3 3 harakat. Tell me the name. Tell me name. Fatha, kasra, dhamma. فتحة كسر ضمة How many harakat? فتحة كسر ضمة Say it first, say it 3, then say the name. 3 Now tell me name. فتحة كسر ضمة Okay, now tell me what's this? دال And tell me this one. دا What? ها Ha. Okay. Can you tell me this one? دال ها Okay. Can you tell me this one? با تا با What? تا با And this? تا کف تا Ah. تا کف تا تا جیم What? تا جیم نون نون Tell me noon. نون قا Noon. نون کا Say loudly. نون قا This. يا What is the first letter?
What's No. it? Noon. Ah. Noon, yeah. You know everything, but you are afraiding. Why are you afraiding? Hmm? Yes, sorry, I'm reading. Sorry. Fine. Yeah, what's this? You don't know, I don't know. I don't know. Yeah, don't waste your time. Just say, I don't know, teacher, please tell me. I Then don't you know. have to Teacher, learn. can you please tell me? This one you don't know. You don't know this letter? Hmm? Samia, Yes, you don't know this letter? I forgot it. Okay. Is it tha? It's tha, okay? Okay. What's this? Ta. Whenever you will see like this shape and upon two dots, then you will read it tha. Okay? Ta. Got it? Okay. What's this? Ta. Very good. And this? Hamza. Hmm. Okay, tell me this one. Yasin. Very good. Okay, now tell me how we will read this one. I forgot this one. You don't know this letter? I forgot. Cough it's cough. Cough. Yeah, look at the up of the cough. What's this? Cough. Fatako. Very good. Next. Cough. Cough. Kasra. كانوا قاف كسرقي. Cough. you calling? Kasraki. Ria, why you قاف have you? Cough. Don't call people. make a Don't sound. call, please. قاقي But don't call anyone. You قوقيقا. understand? Cough. Cough. Okay, now tell me this one. Mim Patama. Mim Kasra. Mim Kasrami. Mim Dhamma. Ma Mim. Mumina. Very good. Well done. Okay, could you tell me this one? ليش الشيء ده ما انت جواب والله اليوم. يجي في Ra. Ra. Look what's upon the raw. Ra double Kasra. Raw double. Ra double Fat. Run. Run. Next. Ra double Kasra. Run. Ra double Dhamma. Ra Riru. Raw riruwa. It's double fatha, double kasra, double dhamma. You have forgot the sound of double fatha. Run, rin, run. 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 Is it enough for today? Yes. Okay. Assalamu alaikum. Bye. Assalamualaikum. Bye. Take care. Take care.